Үтүө күнүнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, туох бар күөх экран нөҥүө көрөөччүлэр, радионан истээччилэр, эфиргэ Time Out биэрии уонна ыытааччы Ньукулай Бэстиинэп, миэхэ бүгүн үлэлиирбэр көмөлөһүөхтэрэ режиссерда Николай Слепцов уонна Мария Новгородова. Сөп, бүгүн биһиги биир час устата дьэ бу сарсыҥыттан дьэ бу Дьокуускайга Триумф спорт уораҕайыгар саҕаланар биһиги олимпийскай чемпиоммут Роман Дмитриев кэриэһигэр ыытыллар эдэрдэргэ норуоттар икки ардылааҕы турнир буолуохтаах. Ол күрэх туһунан биһиги бу чаас устата кэпсэтиэхпит. Кимнээх кытталларый, хайдах астаап кэлэрий, уонна программаны билиһиннэриэхпит, биһиги хастааппытын билиһиннэриэхпит, оннуттан уопсайынан туох бар дети күрэхтэһии тула кэпсэтиэхпит. Онон бүгүн биһигини да бииргэ буолун, онон сотору кэминэн иккис биириибит иккис чааһыгар биһиги ыйытыылары ылыахпыт. 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан хайатар даҕаны эрийэн кэлээрин. Дьэ, ыалдьыттарбын кытта билиһиннэриим. Ол курдук биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Биһиги бу киэн туттар киһибит, олимпийскай чемпион, чемпиоммут Роман Михайлович Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище директорын солбуйааччы, биһиги киэн туттар киһибит Александр Степанович Контоев кэлэн олорор. Ону таһынан эдэрдэргэ Саха Республикатын бу сүүмэрдэмэ хамаандатын сүрүн тренерэ Василий Неустроев кэлэн олорор. Уонна бочуоттаах ыалдьыппыт бары бэккэ билэргит буолуо Ньуччалыы билиһиннэриэм дии. Серебряный призер чемпионата России 97 года, двукратный обладатель Кубка России, победитель Кубка наций, призер многих международных турниров, в том числе Дан Колов, Яшар Дагу, да, вице-президент Федерации вольной борьбы, спортивной борьбы Бурятии Жамсо Жалсанович Хамажапов. Добрый день. Добрый день. Дьэрэ, бу маннык курдук хастаабынан биһиги бүгүн кэпсэтэбит. Онон буллана бастан тылы биһиги Александр Степановичка биэрэбит. Дьэ, күрэхтэһиби хайдах быһыылаахтык ыытылларый? Онуттан ханнык-ханнык дойдулартан кэллилэрий? Бастатан туран үтүө күн буоллун тустууну, спорду сэҥээрээччилэргэ. Билэргэ курдук бу биһи биир киэн туттар улуу убайбыт Роман Михайлович Дмитриев бирииһэ быйыл ахсыс төгүлүн ыытыллар. Кини бу күрэхтэһии буоллаҕына международный статуһу сүгэр. Бу күрэхтэһии быйыл ити бу улахан ыарыы ковид диэн ыарыы тохтуу илигиттэн сибээстээн арый туга уларыйда. Именно бу кыттааччы өттүттэн ыалдьааччыларбыт, көрөөччүлэрбит эмиэ кыайан илэ харахтарынан көрбөт буоллулар бу эпидемиянан сибээстээн. Ону биһи буоллаҕына бу Ил Дархаммыт өйөбүлүнэн уонна санэпидтэр ирдэбиллэрин учуоттаан туран хасыҥаттан ыытыллыахтаах. Күрэхтэһии чааһын этэр буоллахха уопсайа быйыл ити эпидемияны эбээстэн уопсайа тас дойдуттан түөрт эрэ дойду кэллэ. Элбэх дойду бу эпидемияны эбээстээн кэлбэтилэр. Регионтан 13 регион кыттыыны ылыаҕа. Уонна ыалдьыттарынан буолуохтара Роман Михайлович төрөппүт кыыһа Марина Романовна, Роман Романович төрөппүт уола, международнай категориялаах судьялар Ковалев Анатолий Алексеевич уонна Засеев Салтан Сергеевич уонна бу биһаттыбытыгар олорор Жалсо Алкамажапов Бурятияттан кэллэ. Кини данный момент вице-президент Федерации борьбы. Сөп, оннуттан этиэхпитин баҕарабыт. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания каналынан, радиотынан, аны YouTube каналынан, Маман каналга Быһа эфирдэри көрүөххүтүн сөп. Онно хасытан киһэҥҥэ дылы барытын бу Маман канал, оны бу НВК Ютуба эмиэ көрдөрөр. Онон була финаллар, финаллар баты биир күҥҥэ буолаллар дии. Программатын кытта билиннэриэххэ. Аха, программаны билсиннэрэ буллахха хасыҥҥаттан хасырдаҕыстан аҕыс аҥааргалы ыйааһын процеһа булуо. Уонна медосмотр. Бары ыйааһыннар бары ыйааһыннаналлар. Уонна 11-тэн күрэхтэһиини аҕалыыбыт. 6 чааскалы, киэһэ 6 чааскалы. Онтон 6 чаастан арыллыыта буолуо, күрэхтэһии арыллыыта. Примерно отучча мүнүүтэлээх. Ол кэнниттэн полуфиналлары аҕалыахпыт. Өйүүн буоллаҕына финал уонна за третье место кисиэхтэрэ. Бүгүн буоллаҕына 11 чааска бу Комсомольскай болуоссакка баар бу Роман Дмитриев памятнигар хэбэкки уурдулар, хэбэкки дьөбөтүн бу хааскалары көрөҕүт. Уну билин видеону көрүөххэйин, хайдах курдук элбэх киһи кэлбитин, ону туби биһиги ааттаах-суоллаах дьоммут, халайааччыларбыт, ыалдьааччылар бары кэлэннэр сибэкки дьөрбөтүн бу улуу, улуу киһибит дьэ памятнигар сибэкки уурдулар. Билигин видеону көрүөхпүт. Маннаттан биһиги киэн туттар дьоммут Александр Иванов, Павел Пинигин, бу Арман Дмитриев бу оҕолоро этэргэ дылы туох бар биллэр-көстөр дьон бары кэлэннэр сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Бу көрөбүт. Леонид Спиридонов сылдьар. Билигин кини бу спорт министрин бастакы солбуйааччынан үлэлии сылдьар. Кини кэлбитэ. Бары бааллар те манна. Александр Иванов барда, Петр Юмшанов, бу Жамсо Жалсанович эмиэ баар, бу сүрүн судьуйабыт эмиэ баар. Бары эбэкки уурдулар. Александр Конечников, Александр Хомсалапов ыддер. Михаил Дмитриевич Пахомов ыддер. Пахомов, Конечников барда Александр. Дьэ, ити курдук эмиэ хассыадаттан биһиги бу тэрээһиннэр хаҕаланнылар дии. Өссө туох-туох тэрээһиннэр буолалларый? Бүгүн буллаҕына ити возложение цветков буолла, уон биттен уонна пресс-конференция буолуоҕа үстэн, онно уже презентация книги ким Александр Афанасьевич Игнатьев киэнэ буолуоҕа. Киэһэ буоллаҕына алтаттан эттэҕилы судейскай коллегия буолуоҕа мунньахтыахтара уонна эттеттен киэһэ жеребьевка уонна тренердэр кытта мунньах буолуо. Дьэ, биһиги сүрүн тренербитигэр биэриэххэ, эдэрдэргэ дьэ билигин үлэлээн-хамсаан иһэр, оннуттан билигин улахан эппиэтинэстээх күрэхтэһии буолаа турар дии. Бу күрэхтэһии бастаан Москваҕа буолар диэбит диэн сурах кэлбитэ, бирикээс эмиэ тахсыбыт курдук этэ балаһыанньа, онтон кэнники уларытыллан хата Саха сиригэр төттөрү кэллэ. Дьэ, Василий, хастааппа хайдаҕый? Так, үтүө күнүнэн зрителлэр. Так, Аха Ирин сүүмэрдэммит хамаандата 33 спортсмен, Бу уон аҕыстарыттан 21 хаастарыырлы тустууктар. Аха ириттэн 33 спортсмен, онно лидербыт Григорий Харысхал. Билигин бу билэрги курдук Россия миэстэлэспит икки лидербыт Станислав Свинобоев, чемпион, уонна үһүс призер Игнатьев Дархан, туохха углубленный медосмотр со сборной команды России бардылар. Тустубаттар Ол иһин кыайан тустубаттар. Онтон Хараза бу хассын туохха первенство Европы бастакы бэлэмнэнитигэр онно барар буоллулар. Ол иһин сборная команда кырбытын эһэбэстээн икки лидербит онно барда. Онтон туохпут скамейка запасных киэҥ. Бу бүтэһик ылларга юниордар эптилэр аҕай, ол иһин ол икки лидер барда диэн переживание суох. Скамейка запасныхпыт улахан, билигин лидербыт 57 киилэ Харысхал Григорьев, 61-гэ, 65-гэ барыта маннык Дальний Восток чемпионнара, юношаларга элбэх результат көрдөрбүт уоттар бааллар. Ол иһин оттон бэлэмнэрэ үчүгэй. Первенство Россияттан үс нэдиэлэ радио кэлбиппит. Аны биир нэдиэлэ курдук кыратык передышка биэрдилэр. Дьиэлэригэр баран кэллэр, үөрэхтэрин тардыннылар. Онтон ити икки нэдиэлэ сыыспыт триумфпутугар улахан дьон хамаандатын кытта икки нэдиэлэлээх бэлэмнэнии барда. Та бэлэм үчүгдүк барда, уолтар стаанньалар үчүгэй. Оттон билигин медальнай былаан диэн баар дуо? Хас мэтээлгэ хотонабытый? Хас кыһыл көмүскэ? Медальнай былааммытын тон тренердэр кытта токуйдаабыппыт. Уонна Отон 200 миэстэлэри барытын хайыыр кыах суох, бары туохтара үчүгэй, бэлэмнэри ол иһин та үс кыһыл көмүс медальга былаана. Эй, олох былаан кытаанах эбит, онон хитиһини баҕарабыт. Уонна оттон түгэнинэн туһанан ааспыт Иркутскайга буолан ааспыт, биһиэхэ олус этиилээхтик ааспыт дии. Россия түмүгүн хайдах ыналыыбытый? 12 кыһыл буолан баран дьэ кыһыл көмүс медаль кэллэ. Хайдах ыналыыбытый? Оттон бары минне медальный былааммын этэр туох бириэмэ да оһоҕото, возможность да оһоҕото. Там билин аҕастык этэбин туох икки кыһыл көмүс медальга былааннаммыппыт. Дии, Биэһин сэттэ киилэҕэ уонна 70 киилэҕэ. Та хетте оны ким да итэҕэйбэтэ гынан баран биэһин сэттэни чэ да может быть диэбиттэрэ. Ону та маннык аҕастык эттэххинэ медальный былааммытын толорботубут. Бэйэбит иһин биир туохпут, ылбыт хорукпут улахан. Не только бу бэйэбит возрастпытыгар мир олимпиадаҕа бары тиийиэхтээхтэр диэн ол иһин ити икки кыһыл көмүс медальбит биэһин сэттэлэр оттон биир биир бронза ыллыбыт уонна атын өссө икки уол учредительнайга тустууттара эмиэ тэһин чугаһаан баран Григорьев Харысхал хэттис буолбута. Онтон та кыһыл хомойуох иһин кыһыл көмүс медаль суох, но Свинобоев Станислав бэйэтин яһаныгар оҕотох этэ. Уонна бэйэтэ лидер, лидер курдук. Аны Станислав Свинобоев капитан командыбыт. Бу кыһын закрытай бэйэбит WhatsApp группабыты куоластаабыппыт. Уолаттар бэйэлэрэ куоластаабыттара. Бэйэлэрэ хас биирдии Оттон единогласно буотах, но улахан аҥаардар олотоҕу барыһан уолаттар бэйэлэрэ даже бу биир сылаҕа иһин уолаттар бары Стас Свинобоев капитан буолуон наада, кини лидер, кини баларын да кэпсэтэр, барларын кытта табаарыс, киһи быһыытынан үчүгэй диэннэр кинини талбыттара. Бу кыһын ити январь, февраль гига. Очо үчүдүк дьайбыт Уонна ол капитаммыт же бэйэтэ бэйэтинэн уолаттар бэйэлэрэ этэллэр первенство России кэнниттэн капитаммыт капитан курдук туһунна уонна барыбытыгар тустууну көрдөрдө диэн. Дьэ да, кырдьык үчүгэй туох буолбут аха. Пример. Оны уолаттар убаастыыр булахтара ол кини. Аа, убаастыыр буоланнар бэйэлэрэ таллахтара дии. Мин холобура тренердер уонна биһиги куолас биэрбэтэх. Кытыспатаххыт дии. Дьэ көрдүгүт ити капитан буолан баран Станислав Свиновоев кыһыл көмүс мэтээли аҕалда. Ол эрэн тустубат. Онтон кини кини булан атын сыалдаах. Хоруктаабыл диһиджа билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Хана дыратыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө-истэ олороҕут. Бүгүн биһиэхэ өссө биир ыалдьыттаахпыт. Ол курдук оттон Бу бочуоттаах ыалдьыт быһыытынан кини манна кэлбитэ. Жамсу Жалсанович Хамажапов, Россия үрүҥ көмүс призера, уонна оттон бу Бурятия биир саамай күүстээх бөҕөһө диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэр кинини биһиги аан дойду барыта билэр. Тоҕо диэтэр кини билигин видеотун көрүөххэйин. Видеотун көрүөххэйин, дьоно өйдүөххүт. Кини хайдах курдук бу аан дойду ааттаахтарын бу бэйэтэ сөбүлээн туттар албаһынан ыраастык кыайарын. Дьэ бу бастаан кимнин? Это Эльбрус, да? Это Эльбрус Тедеев. Олимпийский чемпион, чемпион мира, уроженец Северной Осетии Алании, который представлял Украину, да? Это знаменитый бурятский прием. Как называется? Бурятское отключение. Бурятское отключение. Көрөнөрө бу интеллигентный баат оҥорор. Бу. Бу, көрөн эрэ, все, без, без шансов, да? Биһиги ити Ньургун Скрябин ыларын курдук хам тутан. Бу, Эльбрус Тедеева. Никто не, не ложил, наверное, да, Тедеева на, на лопатки. На Кубке ага. мира, да? На, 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 на... Кубок наций. Кубок наций. Ага. Так, это э, с корейцем, да? Это северный кореец угу. на азиатских играх в Пусане. Угу. Дьэ, көрүнэрэ интеллигентный баайтык тутар. Здесь счет какой был до этого момента? Так, здесь 4-2. В пользу, да? В пользу... Не, я проигрывал. Проигрывал, да? да. Вот опять коварный прием. Ага, бурятское отключение диэн аттаабыттар. Дьэрэ көрөн эрэ. Бу эмиэ. Это, это знаменитый американский борец Билл Задик. Да, да? Чемпион мира. Чемпионом мира потом стал он в 2005 году. Ярыгинский, да, это? Ярыгин? Это Дан Колова. А, Дан Колова. Вы, вы там серебряным, да, призером стали? Да. Ага. О, көрөн эрэ бу. 2000 год. Ага. Бу. Раз, ты урамисте. Так, идем дальше. А это Джон Фишер. Джон Фишер. Ага, тоже. На том же турнире. На том же турнире. Ага. Да, вот. Когда ноги проходят, наоборот, открываются, да? Получается. Орион атаха келеттерер, онда бу хайдар бу. Көрөн эрэ? Хайда курдук тутарый. Манна для этого приема нужна вот сила же, могучая сила нужна, да? Чтобы сила обеих рук. Ага. В чем секрет такого? Я... Могучей силы у меня нет. Ну, здесь прочувствовать надо ситуацию, много раз делать. Многие же тоже пытаются делать и не получается. Накрываются. Да. И уже в следующий раз боятся. А у меня другого выхода не было. Всегда пропускал в ноги и защищался. Ага. Жамсо Жансанович, ну, вы являетесь вице-президентом Федерации спортивной борьбы Бурятии, да? Недавно у вас на высшем уровне прошел чемпионат России, да? Предолимпийский чемпионат России, да? Как оцениваете вот итоги и вообще как организацию чемпионата? Давно у вас же не было. Ну, в первую очередь, конечно, хотелось бы отметить то, что во время пандемии, и это решение главы республики, смелое решение провести чемпионат и с полной заполняемостью 100% зрителей. Он договорился об этом, настаивал на этом, и тем более чемпионат страны у нас последний раз прошел в 90-м году, чемпионат Советского Союза, и 31 год не было чемпионата страны, и поэтому это был очень ожидаемый чемпионат. Зрители все ждали, конечно. И когда первое лицо республики полностью в теме, будем говорить, полностью ведет весь процесс, сам возглавил оргкомитет, и тогда действительно все получилось провести на высоком организационном уровне, как все отметили, специалисты, спортсмены, тренеры, все наши коллеги, борцы, все высоко оценили. Ну, я думаю, что это работа не только нескольких людей, это вообще огромная работа, там все практически правительство, все министерства культуры, спорта, туризма и так далее, все подключились. Федерация борьбы России несколько раз приезжали, тоже инспектировали, консультировали. Была создана дирекция по проведению, и наш министр спорта Вячеслав Анатольевич Дамницерунов является вот энерджайзером, который вот, организатор идеи, все, он с главой решили попытаться провести в первое время, и потом, когда договорились с Федерацией борьбы России, вот основными движущими силами были эти люди. А результатом, итоговым результатом, да, довольны? 3 медали, серебро и 2 бронзы. Я как бывший спортсмен, болеющий за общее развитие вольной борьбы, мужской именно, я сам доволен, и многие наши специалисты, тренеры, все довольны результатом. А почему? Потому что все-таки вот за 30 лет много поколений боролись, и так и не отборолись у себя на домашнем чемпионате. Вы молодцы, что буквально за одно десятилетие провели Три чемпионата страны. В моей памяти четыре чемпионата России, кажется. В 21 веке. Да, в 21 веке четыре чемпионата. Это посчастливилось ребятам бороться у себя дома, потому что это все-таки родные стены помогают, дополнительная мотивация, ответственность. И все-таки такая некая такая, как бы сказать, для развития нашего вида спорта это огромный толчок. Вот на этих чемпионатах зажигаются звезды. Также у нас в этом году вот Евгений Жирбаев стал вторым, Балдан Цыжипов, на которого мы возлагали большие надежды, что он станет чемпионом, но не получилось, но здорово тоже отборолся, бронзовую медаль. И, ну, если для Балдана это два шага назад, бронзовая медаль, то для Алдара Бальжинимаева 61 килограмм, который стал третьим, это, конечно, очень хороший успех, это два шага вперед будет. Давно он не показывал такие результаты. Да. Да? Перспективный парень, юношескую олимпиаду выиграл, да, юношескую олимпиаду. Да, среди юниоров Европу выиграл, потом затерялся, да, среди взрослых. Он рисковал остаться перспективным юношей. Теперь хоть бронзовую медаль завоевал чемпионата взрослого, теперь в составе сборной России. В последнее время вот уделяется огромное внимание вольной борьбе, да, со стороны руководства, да, Бурятии, да, и в результате в прошлом году выиграли Ярыгинский турнир, да, два золота же было, да, а потом, да, потом с чемпионата Европы две медали было, да, да. Ага, Богомоев чемпионом стал, Сыжипов бронзу, и чемпионом Азии стал Арсалан Будажапов. Ага, и все, подарили квартиры, да? Да. Раньше мы увидели в WhatsApp-группе гуляла фотография, Богомоев стоит с этим сертификатом 3000 рублей. А сейчас уже премиальные хорошие стали, да? Это уже добавляет стимул, да, ребятам? Конечно, это огромный стимул. Действительно, вот в ноябре 2019 года Федерация борьбы, Министерство спорта и молодежной политики республики подписали контракт с компанией Забайкальское горнорудное предприятие ЗГРП, которое работает на территории Республики Бурятия, о поддержке именно вольной борьбы. И вот, была выделена сумма до чемпионата России, который должен был состояться в 2020 году. И благодаря этой поддержке мужская сборная у нас выезжала 2-3 раза на учебно-тренировочные сборы в Хасавюрт, Владикавказ, там отборолись на турнире Аланы. И после этого выступили на Ярыгинском турнире. Вот, вы правильно сказали, что там 2 золота и 2 бронзовые медали было. Богомоев и Цыжипов выиграли, Жирбаев и Шаростепанов стали третьими. И вот на этой волне съездили на чемпионат Европы, дали возможность нашим ребятам, и Богомоев второй раз стал чемпионом Европы, а Балдан Цыжипов в тяжелом весе впервые в истории бурятской борьбы в тяжелом весе стал бронзовым призером чемпионата Европы. И по приезду действительно наш генеральный спонсор, они сделали денежные призы в размере, ну, почти 500 000. И Федерация спортивной борьбы Республики Бурятии выделили квартиры Богомоеву. Они получили, да, квартиру? Да, получили. А, уже ключи получили, да? Да, это в строящемся доме, ну, уже завершенное строительство, они сами там сделают ремонт. Богомоеву трехкомнатную квартиру, а Балдан Цыжипову однокомнатную. А что сейчас с Богомоевым? Он, говорят, он попал этот допинг-скандал какой-то с ним, да, случился? Да, ну, перед чемпионатом России 2020 года в Наро-Фоминске наши ребята проходили сбор в Подмосковье, и Откуда-то каким-то образом там там началась вспышка, и полкоманды не боролись. И в их числе вот Александр Богомоев переболел очень сильно коронавирусом, и было ему очень сложно. Из-за коронавируса, Врачей, получается. которые наблюдали бы и лично контролировали бы, лечения не было, и там были прописаны какие-то лекарства, и он в этой кипе больших лекарств, он, оказывается, применил этот, ну, мельдоний. Да. В качестве лекарства, да? В качестве лекарства. И ну, там действительно весь мир был в панике же. Но... Сейчас мы прерываемся на рекламу, потом продолжим разговор. Блин, Тохтобол, Анадыр Атаман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн эһиги Time Out спортивнай биэриини быһа эфиргэ көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги Роман Дмитриев турнирын туһунан кэпсэтэ олоробут. Биһиэхэ тохтоло суох эрийэ тураллар. Дьэ билигин ылыаххайын ыйытыылары. Алло. Алло, здорово. Здорово, хантан эрийдин? Үөһэ Бүлүүттэн эрийдим. Ыйытыыгын. Ити контой хаска эрийиэхпин баҕарабын. Контой. Бу истэ олорор эйигин, истэ олорон. Хаска. Холобура бу диэн Роман Дмитриев игин бары тоҥустар буоллаҕа дьэртэ. Тоҥустар. Эбэҥкилэр ыныктаах улахан бэйэлэрэ ыныктаах улахан норуоттар этэ. Чөрө кытаатара ыйытыыгын чопчула. Элбэх паайа киһи турар. Алло. Хаска. Истэбин, истэбин. Биһи тоҥустар буоллахпыт тиэптэ. Мы же тунгусы. Чэ, алло. Бастан бастан хал. Алло. Алло. Аха, ыйытыыгын? Алло. Истэ олоробут, алло, дорообо. Алло. Аха. Алло. Алло. Аһаҕас эфиргэ бааргын. Кытаат. Бастакы боппуруоһум Николайтан. Таккыды тустубут. Иккис буоллаҕына бу тренердэртэн юниордарга оҕолорго үчүгэйдик тусталлар, улахаҥҥа таххан баран сүтэ хаалаллар. Дьэни хайдах быһааран биэрэҕинэй? Махтал. Сөп. Уонна кытаатын ыйытыыларгын чопчу биэрин хэп. Уонна бу турнирга сыһыаннаах ыйытыылары хэп. Аха, өссө салгыы эрийэн иһин. Бүттэ. Аха, бу оҕолорго көрдөрөн бараннар бүтэн хаалаллар. Инне Василий эпиттир була ди. Аха, онно үлэ барар ду диэн, улахан дьоҥҥо көһөллөрүгэр. Аха. Тон мин ханаабар бастатан ити туохпут сыалларын хорукторун туруоруналларыгар ыарахан оҕус эдэр уолаттарба Олимпиада диэн мечтайдыбыт, но били хас сылын аайы хаҥа сыл туруорунан быйыл Россия первенство России кыайабын, миры кыайабын, онтон улахан дьоҥҥо тахсарбар маннык результат көрдөрүөхтээхпин диэн маннык олох чопчу ыһыл хылынай задача туруоруллары ыарахан оҕус. Ол иһин итиннэ мунаһыртахтан мунаһыдьаннар результаттара түһэр. Ол иһин били мотивациялара чуть тиийбэт. Вот. Уонна финансовая поддержка баҕар урукку ыһылларга ыарахан оҕус буолуо, ол иһин сүтэллэрэ буолуо. Сөп уонна туох те уонна оттон мировой тустуу хамсааһынын маннык мировой направление бар была тустуу быраабылата олорор тустуу хайдар определенный мир маннык направлениенан барар буолаҕа дии урут захватка хочу тустуу бахтана билин захватынан тустуу киһи кыайан результат көрдөрбөт диэн итинникке биһи үс основной роль диэхинигин онуттан уонна тустууктар это интеллект интеллектка мен бу төрдүс була диибин онно ити үлэбитин ити ыытаһат онно улахан билин ролу уурабыт интеллекторыр күүскүлэлиибит. сайдыылы кинигэ ааҕыытыгар, араанай оонньууларга, тойго маннык спортсмен өйдөөх буоллаҕына үчүгдүк тустар буолар диэн. Наһаа үчүгэй эбит. Уонна Бэйэхэ өссө эрийэ тураллар ылыаххайын. Аха. Үккэ ыйытыы киирдэ. Алло. Алло. Үтүө күнүнэн. Аһаҕас эфиргэ бааргын, ыйытыгын. Так, мин ыйытыы маннык билиҥҥи бу быраабылаҕа ыйааһын икки күн буолар дуо? Холууру бастыыр күн ыйааһынынан бараммын финалга таҕыстахпына хассыҥы күнүгэр эмиэ ыйааһын барабын дуо диэн боппуруос. Иккис боппуруос буллаҕына ити Симиркин Николай этэрин буоллар ханна көрүөххэ сөбүй? Сөп. Махтал. Так, и третий вопрос гостю из Бурятии. Так, я вот ожидал выступления на чемпионате Европы Евгения Жербаева, но он не участвовал. Есть ли объяснение? И Даша Шарастепанов, он до сих пор в обойме команды. Спасибо. Сөп, өссө биир ыйытыын ылабыт. Алло. Алло, дораболорун. Дәррәм. Маскрабин. Представителю бурятской борьбы я обращаюсь. Я говорю, бурятская школа борьбы очень ярко писала свою историю, историю мировой вольной борьбы. Я говорю о первом олимпийском юношеском чемпионе. Единственный чемпион с России бурятский борец был. Вот это достижение, говорю. Сөп, махтал. А, про Алдара Бажильмаева. Он же первым, да, принес сборной России вообще во всех видах спорта первую золотую медаль. Да. В Сингапуре было, в 2012, да? Помню. Или 10, 10, 10, ага, 10. Ага. Так, спросили про Евгения Жербаева, почему не поехал на чемпионат Европы, почему не велась работа. Угу. Ну, это решение тренерского штаба сборной России. Во всех неолимпийских весах поехали чемпионы на Европу, а в олимпийских весах поехали вторые номера. Поэтому чемпион, ну, заслуженно поехал, Касумов. Даша Степанов тренируется в обойме команды. Но, к сожалению, на домашнем чемпионате он проиграл парню, которого на Ярыгинском турнире выиграл. Сөп, оннотон ыйыттылар дии бу Роман Дмитриев турнира ханна көстөрүй, ханна кэлэрий диэн, онон Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания финаллары көрдөрөр, оннотон полуфиналлары, онно Маман каналга. Маман канал Ростелекомҥа кэлэр буолла, биһиги үөрүүбүтүгэр, оннотон хурунун эрэ Ростелеком ханаалыгар билигин көрдөрүөхпүт. Хэтте үс бөһөн биир ханаалыгар кэлэр. Ростелекомҥа IPTV ситимигэр 701 кнопкаҕа кэлэр. Онно Маман каналыгар эһиги көрүөххүтүн сөп. Уонна буллаҕына бу НВК YouTube каналыгар эмиэ быһа эфирдэри хассыадаттан киһээҥҥэ дылы көрүөххүтүн сөп. Онно финаллар эппипи курдук биир күн буолаллар ди субботаҕа ди. Суббота буолана. Аха, сөп. Онон буллаҕына хайатар даҕаны бу Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания каналыгар күөх экранна көрөөрүн. Оннуттан бу биһиги араадьыйа нөҥүө эмиэ хырдатыахпыт. Бу чаас аайы саҥа чаас буолла даҕаны биһиги сибиэһэй сонуннары радиоҕа тахсаммыт кэпсии сылдьыахпыт. Кимнээх кыайа сылдьалларый, кимнээх финалга тахсыбыттарын, оннуттан финал буолар күнүгэр эмиэ сонуннары чаас аайы тахсаммыт хырдата сылдьыахпыт. Онон биһигини да бииргэ буоллаххытына информацияны, сибиэһэй информацияны билэ олоруоххут. Өссө өссө икки ыйытыы Ыйытыы баар этэ ыйааһын туһунан. Ыйааһын туһунан, аха. Билиҥҥи быраабылаҕа холобура бастакы күҥҥэ тустаҥҥын финалга да тиийдэххинэ хасыныар финалга эмиэ ыйааһыҥҥын ыйааһыннанаҕын билиҥҥи быраабыланан. Ол иһин ити билиҥҥи быраабыланан элбэх ыйааһыны урукку быраабыла курдук элбэх ыйааһыны түһэрбэттэр. Сөп, өссө икки ыйытыыны ылабыт. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, дьэ эрэ. Иван Турантаев. Аналыбы изимеле. Василий Несроевка ыйытыахпын баарабын. Стас Ивановоев диэн уол сеттуон киисэр уол тумул уола дьонноро Ивановоевтар бөдөҥ дьоннор этэ вообще династиянан этте. Онон бу уол ыйааһына үрдүүр кутталлаах. Ону мэһэн ыппына кэнэҕэс күттүгэр үрдүүр буоллаҕына аллара түһэрбэккин оҥоруо үрдүү ба таарыахха наада этте. Оттоо дэтэргит дьон комплекситынан ити аллара ыйааһынын түһэрдэҕин муомураалар эбит этте. Ону күүһүгэр сүрдээх бэйэтин төрдөлөрүгэр Семеновой аттыгы күүстээх дьоннор бааллар. Онон мэһэн ыппа 75-кэ даҕаны кини тустар кыахтаах буолуон сөптөөх. Иһэн аахайдаай. Өссө биир ыйтын ылабыт, онтон хоруйдуохпут. Алло, үтүө күннэн, аһаҕас эфиргэ бааргын? Ыйытыыгын? Алло. Арахсан хаалла. Дьэ. Эти Стас Севновоев туһунан ыйыттылар. Улаатыах курдук диэтилэр. Аха, Станислав Седобоев дьоннорун туһунан личный тренер Василий Петрович Уваров аменник кэпсээбитэ, барыта бөдөҥ, күүстээх дьоннор диэн эти биги тубая Егор Седобоев эмиэ кыра киһи буолтаах, дыгынан ютуба киисэр хайыр, ону билигин кини чисто яһана 73 киилэ, 16 саастаах оҕо хин улахан бары оһунан хэн метр 73, ону билин билин аҕыйах киилэ түһэрэр, наһаа маннык элбэҕэ түһэр дии диибит, кинини буомурда хатаабаппыт, кини бэйэтин яһаннан былырыын холоро 70 килэлээх эрдэҕинэ 70-ҥа тустар этэ. 65-кэ түһэтэрбэт этибит, тоҕо диэн улаатарын билэр этибит. Быйыл эмиэ бу кыратык түһэрэр аныскы ыһылга былаанныырбытынан араһата 74-кэ уже көһөрө буолуо. Олимпийскай яһаҥа диэн. Олимпийскай яһаҥа көһөрө буолуо, потому что аны бу бэйэтэ да дакаастаата то, что хахалар биэһин тустабыт диэн буолбакка, любой яһаҥа тустуохпутун хөп диэн бу товарстабыт бурятиялар биһиэхэ дакаастыа дьыллар. Хэттоҥ сүүсүбэ биэскэ тусталлар. Биһи лидер уолбут Аял Лазарев барылларыр дакаастаабыта улахан яһаҥа тустоха хөп диэн ону борто яһаҥа картык ырахатар буоллахпытына урут билигин Папа Алыш пинигин эмиэ дакаастаабыта орто яһаҥа киһи тустуон хөп хахалар диэн. Уна бу буол эмиэ онну ханаалаах туохтан да куттаммат уол ол иһин яһана тахса төһөнөн тахсан иһи оччонон үһэ тааран иһиэхпит кыраҕа түһэттэрбэккэ доруобуйатын нагрузкалаабакка эдэр киһини. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Александр Степанович, онтон технический делегат диэн баар буола. Биһиэхэ билин бу күрэх кими? Бу күрэхтиибит международный статуһу статустааҕынан сибээстээн обязательно техническэй делегат диэн көрүллэр. Бу быйылгы делегатынан буллаҕына Өзбекистантан сылдьар Гуламов Тахир Исакович диэн кэллэ. Кини икки олимпиада судьялаабыт судья, улахан опыттаах. Бу биһи турнирбытын кэлэн көрүү, хонтуруоллуу судейскай өттүн уонна бу введенный мир борьбы регламентынан ыытыыга. Наһаа үчүгэй. Күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, биһиги кылгас тохтобулга барабыт. 3 мүнүүтэ курдук дьэ тохтобулга баран бараммыт салгыы кэпсэтиэхпит ханна да ыраатыма. Өссө төгүл үтүө күнүнэн эһиги Time Mount спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Биһиги аҕас эфиргэ үлэлиибит. Ону өссө төгүл ханатабын. Хассыҥыттан дьэ Триумф спорт уораҕайыгар Роман Дмитриев кэриэһигэр дьэ эдэрдэргэ норуоттар икки аралааҕы турнир саҕаланар. Онон хассын туох баар финалистар барыта биллиэхтэрэ. Аан дойду ааттаахтарын кытта дьэ саха бөҕөстөрө күөн көрсүөхтэрэ. Ону барытын эһиги хасытын киһээҥҥэ дылы Маман каналга уонна НВК саха бу YouTube ханаалыгар көрүөххүтүн сөп. Аһаҕас эфири уонна то финаллары барытын бу саха көрдөрөөччүлэрэ компания күөх экрана көрдөрүөҕэ уонна то биһиги араадьыйабыт нөҥүө истиэххитин сөп. Ханата этэбин, бу Ростелекомҥа IP TV-гэ дии 751 кнопкаҕа Маман канала үлэлиир. Үлэлиир, онон балана күнү быһа көрүөххүтүн сөп. IPTV ситимигэр 751 кнопкаҕа дьэ быһа эфири көрүөххүтүн сөп Маман каналга. Сөп, өссө киирии киирдэ ылыаххайын. Алло. Алло. Алло, дорооболорун хантар идейин? Куораттан эрийэбин бу. Бу бурят тустуутун өссө төгүл эрийэн көрдөрүҥөр. Сөп, ини Ютубка көрүөххүтүн сөп. Жамсо Хамажапап диэтэххитинэ Ютубка көстөн кэлиэҕэ бэйэтэ. Сөп, өссө биир ыйытыыны ылабыт. Алло, алло. Ага, алло. Алло, добрый день. Ага. Ага. Баргын. Добрый день. Я бы хотел обратиться вот к гостю из Бурятии. Очень титулованный, очень знаменитый, очень известный и очень достойный борец. по-моему, сидит вольного стиля. Спасибо. И вот я хотел бы узнать, вот наши-то по-другому как-то трактуют это. Я вот Николай Гавриловичем разговаривал. Мне интересуют легионеры. Вот. Ваше вот мнение хотел знать, такого знаменитого борца, как вы. Как они, легионеры, вот и, они за контракт, за деньги борются, там представляют другую страну. А вот у нас в Якутии у нас всего 400 тысяч человек. Вот они бы, если свою родину представляли, держались бы на родине и поднимали бы флаг родины бы, добились бы успехов. Как вы вот на легионеров смотрите? Что это такое? Я вот лично не понимаю, почему я должен ехать куда-то. Ну, ясное дело, там развиться, понимать, видеть, тренироваться. Ну, патриотизм должен быть. Как вы думаете? Угу. Сөп, махтал. Сибирь, еще один вопрос. Алло. Алло. Алло, дорообо, хантан эдиий. Дьокуускайтан. Ага, ыйытыыгын. Представителю Бурятии у меня вопрос. Дәррам. Сколько в Бурятии интернат спортивных школ работает? Угу. Угу. И второй Хороший вопрос. Примерно охват школьников, юношей по республике, сколько у вас занимается? Спасибо. Сөп, махтал, наһаа үчүгэй махтал, барҕа махтал. Отвечаем. Ага. Сначала, как вы относитесь к легионерству? Ага. Это очень хороший вопрос. Угу. Просто наш регион, Дальневосточный, Сибирь, Сибирский федеральный округ, немного географически, возможно, находимся заведомо в таком положении, что вся кухня борьбы сейчас на Кавказе и в средней полосе. Поэтому очень сильно оторвались наши коллеги в мастерстве Дагестан, Осетия. И огромная конкуренция, огромная страна. И я понимаю тех ребят, которые хотят выступить на мировом ковре. Такая же идея, мотивация была и у меня, когда я в 30 лет завоевал вместе с Умахановым путевку олимпийскую и проиграл ее. Умаханов съездил, стал олимпийским чемпионом. Но второй, третий номер никогда никуда не выйдет. Конечно, патриотизм это очень хорошо, но на примере ребят ну, с братской Саха, Спиридонов, Герман Контоев, которые, выйдя за другие страны, они же не становятся, допустим, там французами или там казахами. Они остаются саха, они остаются бурятами, бурятские ребята, которые борются. И воодушевляют тех ребят, которые тренируются сейчас, детей, на своем примере, показывая, что и с наших регионов можно на мировом ковре бороться и завоевывать медали. И лично у меня да, был тоже младший, младший брат, ну, Базар Базаргуруев, да, который борется и боролся за Кыргызстан. И когда он стал призером чемпионата мира и на Олимпиаде выступил, очень мощно пошла конкуренция в 60 килограмм именно в его весе. Потому что они увидели, что тот парень, которого они выигрывают, он выходит и на чемпионате мира, и на Олимпиаде борется, медаль завоевывает. Поэтому это тоже возможность, дополнительная возможность поддержать дает стимул, развитие. Да, да стимул. Поэтому я к легионерству, я к этому не призываю, но это вынужденная мера. И если вы хорошо следите вот, за чемпионатами мира, то дагестанские борцы за 10 стран выступают, осетинские борцы также. И поэтому, ну, такая практика существует. Но они не перестают А быть. как в Бурятии вот вообще поддерживают легионерство? Если вот Будашапов стал чемпионом Азии же, да, как Да. поощряют вообще? А как поддерживают? К сожалению, сейчас пока Только на выезды выделяются деньги, а так, чтобы после чемпионата Азии, ну, тем более это был 20 год, пандемия, и мы не смогли чествовать его достойно. Нельзя было собираться, и... но народ, борцы, все, конечно же, радуются той возможности, что Арсалан может пробиться на Олимпийские игры. Но пока что поддержка. Вы же тоже выступали за Киргизию в свое время. Да, я выступал, но я уже практически заканчивал карьеру в 31 год. Ну, уже раз была мечта Олимпийские игры, хотел хотя бы через другую страну попасть, но так и не получилось. Так, а будучи борцом, сколько раз приезжали в Якутию, да, и сколько раз боролись здесь, на якутской земле? Я 2 раза участвовал на соревнованиях. В первый раз в 99 году участвовал на чемпионате города Якутск и занял 3-е место. Тогда я проиграл. Кому проиграли? Тогда я проиграл Соловьеву. Алексею? Соловьеву, да. Ага. Наш знаменитый тоже да, борец. В то время у нас была очень такая равная борьба. У нас счет даже одинаковый 2-2. 2-2, да. Да. И в следующий раз, вот именно в 33 года я приехал, боролся на турнире, который был посвящен 50-летнему юбилею нашего олимпийского чемпиона Павла Павловича Пинигина. Пинигина. Да, и... В 2003, да? В 2003 году. Ага. И там тоже 3-е место. А кому проиграли? Опять Соловьев? Нет, тогда я проиграл... так, вот невысокого роста... Петров Прокопий. Прокоп... Нет, не Петров, а Платон. Платон Савинов. Платон Савинов. Молодой, да. Очень неудобный борец. Он, наверное, смотрит нас уже. Сейчас он звезда Капсагая. Да. Он очень неудобно был, и поэтому я проиграл. И тогда помню, вот Эльбрус Тедеев и Леонид Спиридонов. Вообще такая конкуренция. Красивая схватка была. В самом конце Тедеев вырвал победу. Это вообще украшение турнира было. Ну, вот, пользуясь случаем, я бы хотел бы всем своим друзьям из Саха-Якутии, всем своим коллегам, вольникам, борцам передать большой привет от бурятских борцов и поздравить с началом международного турнира памяти нашего большого борца, учителя Романа Михайловича Дмитриева. Вам спасибо, что приезжаете постоянно, да, и украшаете наш ковер. Постоянно вы с большим составом приезжаете. А из Бурятии сколько борцов? На этот турнир мы привезли 14 участников, да, судьи и тренеры. И вот с недавнего времени, да, Бурятия перешла в Дальневосточный федеральный округ, да, поэтому у нас по любым видам спорта уже конкуренция выросла, да, и как ощущается вот у вас конкуренция? Наоборот, довольны ли, что перешли с Сибирского федерального округа в Дальневосточный? Там же тоже конкуренция, вот Тува, да. Красноярск там, да? Там, да, там конкуренция очень сильная, жесткая конкуренция. Ну, сейчас, получается, ну, 2 лидирующих региона у нас в округе. Это Саха-Якутия и Бурятия. Есть плюсы, есть минусы, будем так говорить. Да. Но плюс в том, что мы, наконец-то, можем объединять усилия и готовиться вместе, тем самым повышая нашу конкурентоспособность на российском ковре. Ага. Ну, у нас тоже, наверное, да, больше плюсов, наверное, потому что раньше же как чемпионат республики Саха был же. Сейчас конкуренция возросла, поэтому дополнительные вот конкурентные соревнования получается, объем получают борцы. Ага. У нас, извините, один из, ну, будем пока говорить таких сложностей, это проезды пока. Если в Сибирском федеральном округе мы могли бы там в Иркутск уехать или в Красноярск 24 часа на поезде, то сейчас от соревнований проводится то во Владивостоке, куда нужно 2,5 суток на поезде ехать. То в Нерюнгри, да? То в Нерюнгри. В Якутск только самолетом. Ну, с этой стороны. Сөп, бириэмэбит уже номнуо бүппүт эбит. Өссө да кэпсэтэ олоруох курдук киһи. Онон мин санаабар элбэх информацияны билбит буолуохтааххыт. Онон буоллаҕына дьэ эһиэхэ махтанабыт. Манна кэлэн биһиэхэ кэпсээбиккитигэр. Вам тоже большое спасибо, что участвовали в нашей программе. Желаем вам удачи, успехов. Ага. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, онуттан хасыҥҥыттан хассын Роман Дмитриев турнира хагаланар, онон Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания күөх экраныгар уонна радиотыгар эһиги бу күрэхтэһии хаамыытын билсиэххитин сөп. Чөл доруобай буолун, уонна хас чэппиэр ахсын тайм-аут биэриини көтүтүмэн, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ дылы, аныгыскы эфиргэ өссө маннык курдук интэриэһинэй ыалдьыттары аҕалыахпыт. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ дылы.